Amasan hitobang nilhah pha eimusah u Pathen thangvah in umhen lang. Tuni lhah a jong hiche Kuki History Channel mangcha a ikihoulim thei ding jeh uvin, hiche Kuki History Channel nave ho jouse nachung uva kakipana kahin phong e. Tuni lhah a video kahin sem lona hi ahile, achesa Sunday nikho a chun Pu James Kuki in jail sunga thuche dan ho, thil um dan ho eihin seipeh in, hiche chu video a audio pa chu kahin lha ding ahin. Chule tuni Monday nikho a hin Pu James Kuki apa in eidalha uvin, hiche a jong chun ama a konin hetsahna chu ahung kit in ahi. Hiche video conferencing a kihoupina thei ding chu jail authority hon ahin phal ding chu ahin, ahinla keini hiche a chun kakihou thei hon pon ahi. Hijongle tunia Pu James Kuki apan eidalhahna chung uva hin ilunghemna u iphong uvin, chule chubana Sunday nikho a Pu James Kuki audio pa chu, phone a kakihou hon pa chu kahin lha ding ahin, chua chun ahile aman ahin report ahin, a report dungjui a chun pam langa ti, sung langa kihon jong petition ho kajih jal uvin, hiche Chief Justice of Manipur High Court koma lekha kasei ho u ahin, hiche chu ihetpi uvin, chule pam langa Governor kom hen lang, High Court hen lang, National Human Rights Commission kom hijongle lekha nahin sei ho chu akitho in, hiche a kona chun keiho jong tuhin kihoupi thei jin ihin nei tauvin ahi. Ahin jail authority ho chun Foreigner Detention Center mun a chun nachonlut uvinge atiuvin ahi. Hiche a chun ichonlut u hen lang le, hinge kiti hen lang le, hiche a chu akum kum a ahin koi kha ding u, chujongle chondoh lou hel a, outside Manipur ahihah le, Lamka ahihah le, Kangpokpi a eiho igam uva jail a chondoh lou hel a hita chu ikoi den thei u ahi jeh in, hiche chu kanom pouve, atin ahi. Chule hiche lah a, amaho lah a chun Pu Mang Haokip toh chun Pu James Kuki chu lunggel akitoh pon ahi. Hiche Pu Mang Haokip chun hiche lai mun a chun um tauvinge atin ahi. Hiche chu del lou hel a jong kimu thei chu ahin, hiche amani kihouna Pu James Kuki in ahin seipa ahin, hiche hi eihon jong tu nampi dinmun a hi del lou hel a, thum lou hel a, Meitei te chu kichom khen ding chu ihi tauvin ahi. Hiche jail a ho lungput a kona koi ioimo uvem, ioimo ho chu hiche tobanga chu eiho jong chun pam langa hi ihin bol kit diu chu ahi. Tuti dia hi jat le nam issue chungchang a hin eihon idel u jong hilouvin, Meitei ten ihin deldoh uvin ahile, hiche a kona chun ikikol khen uvin ahile, hiche a kona chun atuma kivaihomna ding chu um ding ahin, ahin, hiche chu hinama jongle chun ilah uva phabep khat in inilhai lele kit uva, alternative arrangement ti ho tobang ahihah le temporary a dinga relief hol jeh a nampi makho hi isuhbing thei u ahi ti ho chu ikilna ding uva jail a ho kihou jong hi kahin lha got ahin, kaseinom chu ahile Pu James Kuki chun ama concept dungjui a chun ahile, hiche kathi uva jongle hin Manipur government in mo kipoh ding ahi phat na chu ihin khohsah diu ahitan, hiche Sajiwa mama hi akoma detention center a chu ikihen uva le chun insung miten jong kihoupi thei lou ding, personal a interview jong um thei lou ding ahin, chuchu atong poi ti chu ahin. Hiche chu amahon state danga ichondoh kah u, Lamka jail, Kangpokpi jail ho ahin sem kah uva chu hilai a chu ikoi diu chu masana tobang ahin, hiche chu eihon kithum naisai ponte. Khulang peh ithum uva le hiche chu abaisa ahi ti chu ahin, ahinla Mang Haokip chun ahile hiche lai a ding chun kanom uve, hiche lai chun neikoi uvin tin anilhai e tin ho thu ho chung hi ding ahin, kioimo tona dinga jong chu thil kantah ding ahipon, kijumso tona dinga jong kantah ahipoi, ahijongle hin tua jong hi Manipur Governor ahihah le Indian government in hiche Manipur Legislative Assembly noiya chun nangho Hill Area Committee phaten function lou chun hiche nagam u koiman suboi thei ponte ti ho jong chu jat jat na hin jol ding ahin. Ahijongle chun government in ichen khom thei lou chu het u ahin, eihon jong laiya middle part a me ti ho tobanga chu thu hin sei kit uva le, imakho hi bing ding ahi ti kihilna toh goma, hiche Pu James Kuki toh kakihou ho hi kanlha ding ahin, eiho pam langa ho jong ikilna diu tampi um jeh a chu hiche kanlha ahin, kijumso tuna jong ahipoi. Chule hiche jail sunga um ho a kona eihon ihet nom u thil ho jong chu ihet thei diu tupna jeh a chu hiche kanlha ahin, lunglut tah in apatna pat achaichan gei veu hite, kakipah e. Hilai kichon di chu ahile, hilai detention a kichon di chu ahile. Kihon la, interview la kamu thei chom pouvin, adammo la kipodoh thei chom lou ding. Hia chu, kichon di chu kadei, kihon. Churachandpur ham Kangpokpi ham ahilou le, hilam khat na. Kihon, interview kamu na thei diu, kadammo kei khat jong le, thi mong mong tan, kijan na thei diu. Hitabang mun a chu nei chon uvin. Kati uva, amo, jing le hin SP pa toh kihou di kati u ahin na. Taonan jong, tan, hung pang uvin lang. Houbunga jong le maicham nan sep teng le chutah le. Athu hi nangin nan bol ho, chutah le. Hilanga kihon direct a kape phat uva chu. A court jong chun a government ngan sa tu ta government la um lou a, a court jong government, a government, a ukil ho jong khat jing hi amo khut na kilhung hi ahin na. Hia chu ta hi amo hin, amo Arambai Tenggol ho le, chutah le, amo thingnoi mi hung kimat mat nga le, amo ana sei ahi. Ajou le. Ti khat nong kasei kha bate bai. Khat vei nasei chu. Ajou le ta, aloi gol thi, anu apa sopi unau thi ho chu ajou le kihet khel nam khat dam, khat lou ni lai nei khel doh lhon ta. Chu amo ana sei tho a ta chu court na lekha kipe a kihon kagenthei na kahsan u. Ngou si court na lekha kipe a khut a va kihe ngai phat na chu. Amo jong an gel uva amo kichon na ding hi. Amo hin, hilai hin kichon te nang le, amo safe na ding, amo ikhat na lou ding chun, um tauve, arrange kabol tauve ta chu. Lai kona hi, akum akum na. An ngahsah kit diu ahi a, hia chu keiho chun kasei uva, keihon hilai chun thi diu jong le, ipi diu jong le kichon pou vinge, ipi pen nang jong le. Interview kamu thei diu, adammo kijan thei diu, insunga mi ho toh kimuto thei diu, ijakai keiho khat na ding, tabang mun a chun outside, Manipur outside hen nang hijong le, chutah le, anung hijong le, district hen nang hijong le, lai chun nei khat uvin ta. Kei ka jail te ho toh kakimuto a kei khat uva, SP pa chun. Ama chu, tuni, jan hi chu, khat ni chu ta, Friday ni chu. Chunia chu ahung in kin khat anei jin kile tai ta. Jan hi chu second Saturday mo khat ji lou, Saturday ni mo khat ji lou na. Chutah le, tuni Sunday le chuti ni chu Monday ni le kimuto te ta jail a lo dang dang ho chun in kimu ya na. Jing le hon kakimuto pi diu ya. Chutah le, isopi pauvin kaden, amangin, kulum, imeu sia suhset kit na. Ipi piong le kichon popo te, lai chun kichon popo te, ta mo kicha cha na ipi ti ham kihelo. Kichon di chu kidei lou. Lai chu aman sei jong le kichon thotho di chu. Min lai chun kichon ta ijol lou chu SP pa jong sei a kanop lou, jail pa jong sei a kanop lou. Ajeh chu, ni chon diu a lai keiho dinga chun akana poi. Ni chon diu a lai kagam uva ni chon uvin na. Chutah le keiho safe na thei ding, interview kimu na thei ding tabang khat dinga chun. Nei khat uvin ta kisei a aman. Hilai jong la kho poi a, atia, Churachandpur hung ding ahilou le, Kangpokpi a mi lah sal a hung ding jong hi nom lou hi, ipi tam kicha hi ahilou le. Khat ni chu, ama chu einin het lou vang ana. Ti chu ama thu chu kila hi ve ta. Ta chu. Ama a hi ti chan na gan theu cha. Mi 20 ham, mi 30 ham kom u ya, khat chan jong ama thu kakihou le khat talou. Ama chun a chen tin khati khati kakihoupi chai ta, khati tai meu sia ma bo. Ta chu, ama hi kahe he min sei sei po langa tu. Ahile mi um bom piu si to kitu jong khat cha um lou. Nge, jail sung chu, chuti ding mong chu. Chutah le, ipi ti ham kithei lou. Ngol he ching ham ipi ti ham nang kihei lou. Akah le Pathen eihesa he. Ati kit anop phat le, Pathen nom hi ati kit akah le, akah le man gel gel a khoi khat kit na. Pathen langa sei phat le in kinin nom ji lou, kisei nom ji lou. Pathen chu pat na le, adih sei nga, phat te sei khat di jam, kihei talou. Mi jouse, ui li lo banga pang kit na, ai chong pin nam pin na katoh di, khuti khati tai pi jong kihei talou. Sunga ho la khat cha ta, ani khom cha khom pi ta bang. Ei banga kisisa kit na, ei chunga ga kilhase kit lai, nei khat ni khosa poi te, ei pi kikhosa di. Mi la lha thei lou a kilah thei sa, kipui le le thei a kipui le a, boipi thei phone bol di jong bol thei lou jong le. Khat na, kiti pi khat na hu min din kihei talou. Ai pi jong le. Hiche chu khat na taona ni mang uvin na, jing le chun ipi ten chu chu te hong le. Na ning lhin lhin nau a, tua hi. Sum le pai me chon hoi to na ba na. Tuni hi hapta ni lang a hon kit ta lou. Tuni a chu hon va map ni ya. Ajo a chu, ipi pi ham suhto thei ka suhto va. La thei thei ka la uva kei khat u ya. Oh, na hin khat ding kit phat u la khun na. Lai chun in umdan va le hin sei kit lang chong le lang a foreign detention a jong chi eimi 58 um u ya na. He, he, he. Amaho chun in phone va chong le labu Bible ho chu nangho koma, sei va a, ni 15 kam sung va chun nangho lah chun ka kai khom be ta na. An sei uvin te namaho jong a gan a gan thei a meu jong e a tui ta bang bang he ta na. Chu. Amaho Kol lang ho kiti vang a khu atam jo eimi hi va na. Ai mi ngan se chu na Paite ho, Haokip ho, Touthang ho ngan. Te si jong kum 70 chung lang jong mi jat bang khat um va na. Vui khat jong chu lai jong jan hi lung khat nang chu lai ama ya. Kholanga kona lam ho hung thei lou. Lai kona lai lam ho an po lai kona lai mi ho vetsah va ta khat le leu. Ya chu ka sei banga chu ta chu dang hi lou. I gam lhun na tete di chu. Ngaito ding Kangpokpi ham lam khat. Kam khat chu arrange chu an ngaito ta chu. I pam khat chu by means chu ngaito ya. Chu chance la ding. I cha kona chu ka gam ni lhut tete ven kihoi. Ka sei banga chu interview mu na thei, ka insung mi to ta kimuto na thei. Chu ke ta le. I dam mo i hahsat jong le hospital chi na thei ki na thei. To ala va re. Upai um lou. Ana kola thi long loi. Chuta le aha, ei jong, kei ta bang ka ha ni lang ki. A suhsah be la ta ong hi. A khil khil lai khat na. Ka lei i sut jot jot na hi. Ta kitho tho jeng a. A kui kui khat hin tin. Ya chu. I gam i lhun phat na, i lou le ho, i kimuto na thei phat le insung mi to ta. Bang kisei khom ten tin chuta le. Meu si khat dia ta hi gap hi pum um in tin chu kidei lou ya chu kibol hi ya. Ama hin lai chu mo chi jeng u te tia. Lai chu chi nom le ka chi diu, chi nom le ka chi tho tho diu chu. Ahi chu a beisa ta chu. Chu chu thum lou hel dan na. Tua. Thum lou hel a, thum lou hel a mon i jo lou chu, SP pang sia, DL pang sia ka nop lou chu ne. Ahi chu aman, a kho he ta man. Lang chu ni su thing pi vin ta, a cham ta a ka chia, koima cha thu lai va, ri khat chu. Lampi a china va, SP pang pa to kito kha ba, a do le ta chu ni, kain khat ne ta ya, bala kihouto lou la. Ipi pang kidoh to di chu ne. Ti khat da kei koma vijat se a kinom lou a. Lai um di chu. Ama na gel la ko. Kola kium le. Phone in up ta kichoi thei a, imalang a case am alou le pam. Alou le, a ban ban a ho step la di chu ti. Ai ti chu. Min na pi pong e ti lou pi chu. Um hi vin ti lou pi chu. Lai chu um vin ta i jol lou chu. Ei vang kinom lou hi chu. Hi chu, i tha ding uva le ka gam, ka district Kangpokpi ham, Churachandpur ham kana. Ei tha vin lang. Na chu kita le kihon interview ka kimu thei, ka kijen na thei diu lim mane thei. Lai kium uva chu kihon le ki hospital la ka chi thei pouvin. I malai poi, lai hospital la mi ve la. Ha ho mit ho khat lou la, machine la po lou, kibat mei mei a lou ni a chu thei lou chu. Sa lha ding um, bat ding um, meu si khat non. Chuta le. Kivetsah le test bol di ho, level ho, ahilou le ultrasound ho, imacha kibol thei lou a, i khat um lai, chu kana lou chu na. Chu chu kigel hi a, kia ta lou chu. Chuang le tua, ken ka bol pen hi na. Lekhabu English a pen, eiho thum thusim chu na. Hichu chu achai uva tua hi sum publish bolna dinga chu mi phep khat in an, mi khat in in kithopi a na. Alhing kei chu hi jong le, copy 1000 lah a chu 300 ham khat tadoh a na. Hin sua vannoi mu dinga khu na. Hin dop sang ding, hin thejal ding ebook gei a khu kati a na. Hiti a chu sum ka hom tho pet jai jong le tunia dinga chu me ho tabang na kikhat doh uva la hap kit la khun na. Hiti mangcha hi na mi koma kithum le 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 mel si kit na na. Ngai lou pi ngai lou pa pan na thi te ni pan to kihon ka hahsat le kan sei jing jing chu la. Nan khat na khat dungjuia khat chu. Tuna chu, alai a um chom chom ka nei sun sun u khat chu ka mai chom chom va. La thi thi ka, kei khat va. Hapta khat lang chu ka kipha, hapta khat ne ding ho chu ka nei diu ta chu ta chu. Aphai nan report kan, kan bol thei. Mei vang hi, hitai hung chavai vai jeng di chu, hi chu hui hat hitai ana. Nge, nge, ti chu. La chu khao gui ho, amit le ava kiphat na ti tulai hi, phat a season hi a chu na. Chu chu hin tin chu ta le. Kasei banga chu ipi ipi jong le ta hi amaho hin kichonna ding hi kona jong lhung ta na. Het to, mo khot ta mu val le kha hung kipe a chu ta le no nan khat va meu si. Chu chu hung kivom khom khom a ta hi. A thu chu hung mam doh hi a. Hiche a chu kihat da i gam le i mun lhunna tete ding chu. Chuan ha te kan ngaito diu a, no jong taona ni khat vin lang. Chu kit ta le, chu chu a beisa ta chu kasei banga chu. Ipi jong le tabang chu program chu om sa ta, hung um sa ta chu. Kipa um. Chu ani hethem vin lang. Ale lo na. Ayo le, damsel. Damsel lo te, damsel lo te. Min taopi jing vo le, no. Nge, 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 te tao no. Ta koi le ong. Mangphau te, mangphau te, damsel lo te. Ahoi. Na ka ni kikoi chu kate. Ka pu Lamsei jong chun, ka u jong chun, na jong chu hetsah uvin tia, ka pu Lamsei jong chun an bol a, na het nam? Jong chu miss call ani ma na. Oh, ka bol an chi he ta, ta chu. Ayo, pung 8 makhai, pung 8 minute 10 a chu ipa um lou ta chu. Pu Jampao. Oh. Lekha na non, lekha na thin su va pu na silip chu um ta lou chu. Oh, pi ti dan a. Oh. Ama ai, te mong mong ta chu ama hi chu. Oh, hut khat na va. Mo vi chi put i ka ti ti thua hin khuling se na chu khat hi ta chu hi chu. Oh. Ta chu video call hin bol nge ka ti le, ka gel doh ha, ka ga pi doh chat le khat ya, a jo la le ka, phung khat la le kan tha bol ka ti chu. Okay, okay, okay. Video call, ta chu, ka ga pi doh chat le kan khat na, na phone hi ve khat hunga ka tha chu na. Ha? Na phone hi nan bol a ka tha chu, ka tha chu na. Oh, ka vet le, a kipat na chu khat lou, a chen lang chu ka vet le, 117 ai khat pana chu, ta nan bol kit pana pick up ka bol. Oh. Ke te hi be jing ka den, chai khat na ka inu jong pa jong khat cha kivui man lou a khat jong. Oh. Ai bai lo deu ha. I khat video call chu hung kibol ta le phate, phale ta dinga. Ka ga pi bol ta le ta chu tua chu. Oh, kho lou pi chu tua kei na to na kam ja na. Ka chop te jing. Ai jong le nan bol jong kho lou pi chu la the. Khat. Ayo, pung khat lang le kan bol mai thei chu. Khat lang le na. Chu chu ai le data ko on na na. I khat na, i khat na, i khat chu. Amaho service chu amaho. Pung khat lang le ka pat diu ahi ti na. Ya chu ta mi hung lhun ngai ma mai khat la, amaho jong vui chang chung va pi to, ko sa na ding to pi to, ko hong ka vui chang chung va kei khat. Oh, conference nga na koi gun na. Conference hi jong le, ta chu. Okay, okay. Conference hi jong le, ko lo, ta chu. Kibol pha le. Ani ki jing le. Kibol ta ta na. Ke te hi be jing. Tuna ka kihouna diu jong hi, amaho. Adang dang ho jong hung lhung ta va SP pa hung nai lam ke lo. Aboi phat le, meu si kichap chi hi a, lunggel ji jong ji lo. Lunggel ji mai, in tung jong hi, akinot tam jong ke ta lo hi. Lo jong kijem be se ta lo. I hei to, ipi to. Ta ka pu chu ating jong khut khat na hung bol nga na. Mi vangpha ti di chu e. Mi sugan thei man lo a thi. Asil theng tuin kala chu sil lo le. Asil jo jo va chu. Hita chu hung hai tan dan hi chu. Oh, ipi piong le, nilhah lang le kijot to kit u tin na. He, he. Langa kona ipi pi thu mam nong ta le ipi piong le, te si pu thu. Nilhah lang le kijot to kit ta ta hon na le. He, he. Songkul tang mi tampi in Pu James Kuki toh umkhom pet phat le, achunga lhasetna, muisetna, chule oimona tampi pi anei thei jin ahi. Hiche ho tobanga chu Pu Mak Haokip jong hin oimona jong umdan hin, hiche kei vang chun ahile ka oimo thei pon ahi. Ajeh chu ka umkhom sunga na jong chun ama jong ka genthei kahsatna ho chu ka seipeh na ahile, Ama jong songkul tang mama ahi jeh chun, songkul tang ho lunggel mama anei ahi jeh chun, aput ahi jeh chun, akihen sot dehset ahi jeh chun, aman jong bolbe thei imacha chu anei ji pon ahi. Kei ka umna lha 6 ahin, amani umna chu kum 20 lhing ding ahin. Hiche tobang dinmun ahin, mi tampi genthei hahsat atoh phat le, nei kithopi poi, ti ho a chu, eimi hon akoma ina sei jing kei u chu ahin, ama dinga lhaset umtah chu ahi jingin ahi. Chujongle Pu James Kuki hi umlou henlang le, Pu Mark Haokip jong hin, phone a mi toh kihouna kiti ho jong hi, aha mu theilou ding ahin, amu theilou na jong tampi um ding ahi. Ajeh chu Pu James Kuki hi senior ahi jeh a hi, a line het ahin, police hon jong aman a right phatea akihet ahi phat na hi, ja jong ajao ahin, chujongle midang dinga himo jong chu ama dinga ahi theina um jing kei ahin, hitia phone an bol ji ho jong hi mat le mat lou a, amo bol bol thei chu ahipoi. Hiche jail sunga um ho hi, inu ipa, isopi athi a le, ga kiche thei. Avuina a jong kijao thei, chuchu ito thei ha jongle chun, SP ho koma appeal bol a le chun, thil amun a kijao hi jongle, video conferencing ho ahi a le, video call kiti ho jong chu kimu thei ji ahi. Hiche ahet jeh a chu, ama jong taona anei a le, hiche tobang ho chu ahin phalpeh uva hitia chu kihou thei ahin. Chujongle aman hiche a tuni kihouna ding ati pen hi hile hin, Sajiwa jail a um ho gamchom a achondohna ding uva amahon pressure ana peh u, chujongle pam langa eipeh pau chu tuni le hin, jail SP, jail OC, chujongle jail lolpa jaona a, kihoukhomna anei diu pen chu asei ahin, ama jong um sot mong mong ahitan, kol jail ho a kum khat kum ni um ho jong alungthim lah thei ahi ji tapoi atiu kha ahin, ahin eiho Indian jail a hi, mundang sanga hi anopna khat chu um jep ahin, hijongle, ilupna ngei ngei a lup ding, ivana ngei ngei a va ding, hitia hinkho kum 20 lhing ding ahin man hi, Pathen a kingai ji het jeh a bou lunglen a, pam langa um hijongle, pam langa ho lunggel ding hal khat het thei jin, hiche Pathen a kona thilpeh ahi bouvin, isopi pau, apa Puldou puma tuni nikho a chu, Sajiwa jail la eimi ho thalhenga ama lamkaina a chujongle jail authority ho toh hin kihoukhomna Kuki songkul tang ho toh jail authority hon kihoukhomna anei ding u ahin, central in itobang thilgon anei em, chujongle governor in itobang thilgon anei em, Manipur High Court Chief Justice pan itobang thu dalhah am, hiche chu aseikhom diu, eiho Kuki chate phatna pen dinga chu Pu James Kuki le aloi hon, Pu James Kuki le atohkhompi, aumkhompi hon thil ahin khen diu chu ahin, eihon jong pam langa konin taona ageldoh jing u hitin, chujongle kithopi nom nei um a le, hitobang genthei hahsat thu ho hi ikithopi jing diuvin temna akinei e. Kuki History Channel ve jing u hitin, Kuki History Channel subscribe bol lou lai hon bol u hitin, chule share, like, comment, positive comment, constructive comment bol jing u hite. Hiche Kuki History Channel hin akit teng jongle hiche jail a ho dinmun ho aphat dungjuiya update hin kibol jing ding ahi. Hiche Kuki History Channel ve ho jouse le tosot jing ho chung jousea kakipana kahin phong e. Tuni nikho a dingin hichan hitahen, mangpha cheh taute.